Allwch chi esbonio chydig bach mwy fi ynglyn â'r llyfr yma? Mae'n gasgliad o erthyglau gwahanol, os dwi'n darllen iawn. Ydy, casgliad o'r 20 erthygl am Gymru, am hanes Cymru, Cymdeithas Cymru, hanes cymdeithasol a diwylliannol Cymru. Mae'n wedi cael ei sgwennu dros gyfnod 10 mlynedd. Amrywio o erthyglau am Calennig neu Cylch y Mudiad Hoyw neu Cofiwn ag Adfer i'r Alban ac Ewrop. Felly amrywiaeth o bethau. A sut mae'r llyfr yma'n wahanol i'r un cyntaf nath chi gyfeiddi? Mae'n yr un cywir i raddau. Mae'r llyfr cyntaf yn 20 erthygl y gwahanol bynciau hefyd. Felly mae hwn yn debyg iawn i hynny. Mae llawer o erthyglau wedi coeddi'n barod ond nifer heb. Mae wedi mynd gyfrwyniadau gwreiddiol. Mae'n byd yn trynu i dangos hanes Cymru bobl. Be ysach chi'n dweud ydy'r un fath o neges neu thema sy'n triddio trwy'r holl erthyglau yn y llyfr? Wel, dwi'n dod o safbwynt bod Cymru'n wlad sydd wedi goloneiddio, bod yr holl wleidyddiaeth a hanes yr iaith yn Nghymru yn un sydd wedi cael ei wledychu. A dyna'r safbwynt y dwi'n dod. A beth dwi'n trio wneud yn erthyglau, gweithio bach o hwyl hefyd, ydy i dangos sut mae hanes Cymru wedi newid a sut mae Cymdeithas Cymru wedi newid. A falle trio esbonio o'r bobl falle sydd Gymraeg yn arbennig beth yw'n natur ni a pam ddigwyddodd beth yna. Mae yna hanes o bosib yn mynd i gael ei chreu yn yr Alban flwyddyn nesaf. Faint o effaith, faint o dlanwad, ydych chi'n meddwl, mae hynny'n mynd i gael ar diwylliant a cenedlaetholdeb Cymreig mewn ffordd? Wel, mae beth ddigwyddodd yn yr Alban yn mynd i fod anferthol os yn fotio yn sicr. Bydd e'r fath ysgrytwad i Gymru. Dwi'n credu bod ni'n gallu darllen beth ddaw o hynny. Y cwestiwn mawr i Gymru ydy, ydyn ni'n mynd nôl i gyfnod yr Elisabethaidd fel mae pobl yn dweud, sef cyfnod pam cafodd y deddfeunog a cyfnod ar ôl hynny pam mae Cymru i bob pwrpas, wel, yn rhan o'r Lloegr. A dyna allai digwydd petai Alban yn mynd annibynnol, neu ydyn ni yn mynd i gael digon hyder i fynd am annibyniaeth yn hyn efo'r gwlad. Dwi'n meddwl bod angen i ni ddechrau ystyried hynny, achos beth bynnag ddigwyddydd, mae pethau'n mynd i fod wahanol iawn. Yr cwestiwn mawr ydych chi'n gofyn yn y llyfr ydy, is Wales too poor to be independent? Be ydy'r ateb? Yr ateb ydy nadi. Mae'n erthygl gen i fyna sy'n dangos mae'r hen stori yma'n digwydd â pob gwlad sydd wedi ymdrechu yn annibynnol. Dydy Cymru ddim yn yr un sefyllfa'r Alban, felly bydd eisiau gwneud gwaith, ond yn sicr dwi'n meddwl bod Cymru yn ddigon cyfoethog. Ar y funud, dyn ni'n dlawd, ond yn rhan o Brydain, bydden ni'n annibynnol. Dwi'n credu bydden ni'n dlotach, ond bydde gan i annibyniaeth hyfyd, felly dwi'n hyderus iawn bydde Cymru ddim yn rhy dlawd i fod annibynnol. Mae'r un peth a dweud, I'm not racist, but mae dweud Wales neu pwy bynnag is too poor to be independent. Yr un fath agwedd dwi'n credu. Diolch yn fawr. Croeso.